Good evening, welcome to anyindia.com news. In a latest update today, a two-day district-level Children's Science Exhibition 2024 to 2025, organized by the District Project Office, Samagra Shiksha, commenced on Friday at Umakanta Academy, Agartala. The event was inaugurated by Mayor and MLA Deepak Mujumdar, with dignitaries like West Tripura Jilla Parishad Sabhadipti Balai Goswami and Corporator Jahanabi Das Chaudhary in attendance. Mayor Deepak Mujumdar cut the ribbon, lit the ceremonial lamp, and formally inaugurated the exhibition. He engaged with participants, appreciating their innovative project models focused on themes like nature conservation, soil preservation, and plantation techniques. The event aims to foster scientific curiosity and creativity among students, showcasing their contributions towards sustainable solutions. শহরাঞ্চলের এবং কলকারখানার বিভিন্ন হার্ডওয়াটারগুলি কোনো না কোনো কারণে বা লিকেজ ড্রেন লিকেজ হয় নদীর জলে মিশে এবং নদীর জলটাকে দূষিত করে। এই দূষিত জলটাকে আমরা পাইপের মাধ্যমে সরবরাহ করে একটা বড় ট্যাঙ্কের মধ্যে জমা করব এবং এই দূষিত জলটাকে Stay tuned for updates, and don't forget to subscribe our channel by hitting the bottom right logo.